اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí onora uggwá bái U Khin Maung, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja kessú ingilla Arkanor mazé Mog bagi dó, ar ingilla military Rohingyare genocide goijjé de inor babote, ar beca beci Rohingya ókkolore mara dara gorór hoódde farar mazé ingilla kessú update ókkol hoiyum. Ar yar babote ziín niki ingilla Mog bagi dó ar Bangladeci ar ingilla Amerika, China, tarár dormiyanor mazé Rohingyar mosolare hál goríbolla buliyóre, ar ingilla repatriation gorí faribólla buliyóre, ingilla Bangladecor Dhaka mazé ingilla zibá niki office asé, yiánor mazé meeting discuss goijjé de Amerikanor ingilla zibá niki hotá ebora zate síbar dó tákiyóre, ar zibá niki ingilla Bangladecor montiri zibá niki Holilur Rahman asé, ibá ingilla kemor bútore visit goríyóre Rohingyattu kessú koumor Arkanor hál haliyot ókkol usál loiyé de, ér bútore ki hoiyé de, iín onora zeddúr fari eddúr hoiyum buli acá gorí. Foila sátor mazé ziín niki Mog bagi ókkol ingilla genocide gorér fara goli goliyóre manúic ókkol mari féler hoódde yiánore beca beci añárattún sinta lagon sá. Ar ingilla ziín niki ingilla gór ókkolor mazé ar ziín niki manúic ókkol farattún gór sariyóre Bangladecor mazé aigiyé de asé, ítarar gór duar inore ingilla siyara gari loiyóre gór duar báñgi féler hoódde ingilla yó zana giyé. Ar ziín niki Rohingyar farar mazé ziín niki mosjid ókkol asé de asé, inor mazé ítara ingilla nizor toilet banaiyé hoódde ingilla yó zana giyé. Ar ingilla beca beci Rohingya koumor ingilla matawala ziín asé, inore Mog bagir torfóttun dóri dóri loizar gór hoódde yiáno zana giyé. Monduttú dó Busidongottún ingilla beca beci fura guzara foredde yiánolla buliyóre kiyólla hoilé Mog bagiye éçe lori sori háito nodedde. Ar ingilla military ar ingilla beca beci 2017 salor mazé beca beci genocide goijjé. Ar ingilla añára Rohingya hono hóraf de no. Añára Rohingyar hodún ziín niki ingilla foñte gañçe óilde hodún ziín niki insán asé, ítarar dormiyanor mazé Mog loiyóre miliyóre ítara Rohingya hoóde ibá ki jinis ibá ingilla Allahwala manúic de yián, ziín niki ingilla foñte gañçe óiye de hodún insán asé de asé, mani kessúttu baf ingilla maye de asé dhoilla dhoilla gorí, ar kessú bafe dhoilla dhoilla gorí de, ingilla maincór fuain hodún ingilla aduniyai óre kessú elóm foriyóre, ingilla kessú tarár hotábattara, ingilla tará solafira goríte ziín niki ingilla ham ókkol goijjé de asé, ítara beca beci ingilla Rohingya koumore genocide gorór hoódde farattún kessú maincé añárar hañsé beca beci perecani zahér goijjé. Aró ingilla aró suddó ARSA dormiyanor mazé, Nobi Hossain gurupor dormiyanor mazé, ítara ingilla duni duita iye de asé ingilla Mog bagi loi lorai goijjé, ar ingilla aró sor zedún niki member asé, ítara de asé ingilla ziín niki Mog bagi loiyóre Londonor ziyán niki zaga asé yiánor mazé aró ingilla beca beci Mog bagi loiyóre 20-25 minit foijjonto lorai goijjé de éçe bútore aró suttor fóttu Mog bagi tinzon mari félaiye, aró suttor zibá niki ingilla fua uggwá mori giyé goi, aró ingilla ítarar torfóttun mummikká Mog bagire sari nodibo, ar Mog bagire mara táibo buli hoiyóre aró sur member ekzone añárar hañsé report goijjé. Ar yar babote Bangladecor ziín niki ingilla Mog ókkol ar ingilla kessú Mog bagi ókkol ingilla tes ókkol di no farer, ar yiánolla raza ókkol ítarattú zeddúr fura gorá foré eddúr fura gorí no farer de, yiánolla buliyóre Mog bagire ingilla kessú Bangladecor ekule Mog bagi ókkol farar gaidde yiáno zana giyé. Aró ingilla beca beci Mog ókkol ingilla hoódde, añára juddó no sai, añára lorai goríbolla añárattú cókti nai, añárar decor mazé añára zaiyum boi, kiyólla hoilé añárar fuzi ain, añárar life borbad zargói de, yiánolla buli añára lorai goríbolla honóttor no sai, mummikká añárar foranore basai no faijjum de, en uggwá cómoi aibo de, yiánor añára buzí air, kintu ehón añára Rohingyare Musolman dormo ibáre añára zudi ingilla borbad gorí félai de óile, Allaye añárare honódin ingilla añárare naforot goríyore añárare sóitto san banai félaibo de ingilla Moge kessú siyasi goré de Mog ókkole báfedde yiáno zana giyé. Ar ziyán niki ingilla Bangladecor modde beca beci ingilla ziín niki manúic ókkol beca beci ingilla Cínaye ziín niki íngilla Awami Ligor Cék Hasina bire ziín niki zaga ókkol biccé de, iínoré hámaha furafur íngilla Bangladece beca-beci Cínare de félaiye. Ar yar babote ar íngilla Amerikane kessú zaga ókkol Bangladecor modde íngilla kini loiyóre ar ziín niki hasi por ókkol goríbolla, cóo cóo dóri loi torki loi zaibólla ziín niki goittó saiyé, iíne Amerikanor torfóttun íngilla Bangladecore beca-beci íngilla ham goríbolla sar. Ar yar babote Cínaye zodi íngilla ham gorí no fare de óile, ítara zoriya tóile ekkán dhoóñr Bangladecor uore ekkán dhoóñr fozzat ói fare buli hoiyóre yó íbar torfóttun hoódde yíano zanai giyé. Ar íngilla ziyán niki íngilla Cíla Hali hoódde ekkán zagar modde Teknaf or éçe, éçe kissú íngilla Cína Amerikaye kissú zaga ókkol loiyé de asé, iínoré bisi félaibolla buliyóre, ar íngilla ziín niki Cínar hókumotor bottu kinné de asé, ar iínoré wafes Cínare de féla foribó, zodi Bangladece ham ín no goré de ói tákile, ítara zodi gorí no fare de óile, ítarattú zedún hóti óiye, edún beggún Bangladecor torfóttun di za foribó buli hoiyóre Cínar hókumotor torfóttun hoódde yíano zanai giyé. Ar íngilla beca-beci íngilla Cókte Boktor modde íngilla Cókte modde hoódde ziyán niki zaga asé yíanor modde kessú manúic asé, yíanor modde Mog bagi Sultan Ahmod ekzonor nam, ar uggwar nam Abdullah, ar uggwar nam óilde Kefaitullah, ar uggwar nam Jomil Ahmod, ar uggwar nam Abul Bocor. Ar ítara hoggwá manúic íngilla hálot masaite giyé de éçe, ítarare íngilla no loiyóre Mog bagir but ekkán zaiyóre íngilla ítarare mani mas tas beggín hári loi félaiye. Ar íntu ítara guli fair goijjé de éçe zasé, tinzon mara giyé, ar duizon basi asé de yíano zana giyé. Ar íngilla ítara beca-beci Mog bagiye íngilla Ruáingare beca-beci mara dóra gorér hoódde farar modde yían kessú update ókkol aiyér. Kintu kiyólla hoilé ziín niki íngilla aziya Bangladecor modde, aziya Amerikattú aiccé, íngilla oinno oinno decóttu tuemen aingiyé. Bangladece hoódde añára ham gorí aiyí Ruáingalla buliyóre, ar ziín niki íngilla Ruáingare repatriation gorá foribó, ar íngilla tuemen aingore, ar íngilla hoódde tottú manúic gosí luwa foribó, eén hoiyóre uggwá Dhaktor Yunus hotá ekkán hoil. Tóile íngilla duniya Amerika hoódde zibá niki hotá ebare zat asé, íbaye hoódde añára Mog bagire dibolla hoi no faijjum, ar zibá niki íngilla ítara hoódde internationalor hókumot noó, ítara honó decóitta noó, ítara hodún terrorist, ítarare kengori Ruáingare Mog bagir átot diya zaibo. Zibá niki Holilur Rahman asé, íbar torfóttu yó hotá yían buzáiyer ar íngilla Ruáingare zoldittú hókumotore ar íngilla Mog bagire íngilla añára tó beca-beci hoiyí kucíc gorír, ham gorír. Ar ítara Mog bagire Ruáingare 1,80,000 manúic íba Mog bagire dedde ói tákile mumikká íngilla Ruáinga ókkol éçe zaibolla no saibó. Ar kiyá ítara hodún éçiya loi ar no diya nolla buliyóre. Ar Bormaye hoódde aññí gosí no faijjum, íin hodún Citainga Bangali. Eén hoiyóre ítarar torfóttun zuab dedde dahá zar. Ar zibá Holilur Rahman zibá aziya kemor modde visit goijjé, íbar torfóttun hoódde Ruáinga kessú dhaidhor ókkol loiyóre, murubbi ókkol loiyóre, íngilla íba ziín niki íngilla tuáñrar loiyóre añára ham gorír, añára Mog bagi loi Arkan Army loi dó, ar íngilla Bormar hókumot loiyóre añára hotábattára solar, añára zasé tuáñra dua goró, incállah nizor decót firi zaibolla buliyóre. Ar añára zere zere íngilla há decór manúic, NGO, UN, baade ICC, baade Amerika, íngilla há decór manúic ókkol, R2P ókkol táibo, beggún táibo, tuáñra zasé sinta no goijjó. Ar ítara kessú mani hotábattára yó hoiyé de yíano zanai giyé. Ar ítarar torfóttu mumikká kucíc gorí zaiyum añára zoldittú zoldi tuáñrar mocuwara, tuáñrar bisar yían hára óibolla buliyóre, añára toratori gorí ham gorír buli hoiyóre, ítarar ziín niki íngilla mosódor modde, íngilla ziín niki íngilla miting goijjé de éçe bútore ítarar torfóttun murubbi ókkol loi hotá hoiyé de éçe bútore zana giyé. Ar zibá niki íngilla Dhaktor Yunuse ziyán niki íngilla Amerikanore ar ziyán niki zaga ókkol bisi féler, zaga ókkol der, ar iín zasé beggún eddók Cinar zaga de yíanolla buliyóre, Cinaye mumikká zodi ítarare háma honókkan gorít fare, ar íngilla Mog bagi ókkole beca-beci íngilla Arkanottú manúic ziín niki Bangladecót zaga háli óile motor, íngilla ziín niki Bandorbonor Citang lóti íngilla Mog ókkole toiyari gorér, malfottor suru saman ókkol redi gorér. Yiánolla bóliyoré becá-becí engila Bangladecólla ekkán huzú óiye. Ar muúmikká engila Bangladece buzí nofaredde, Ruáingaré engila Bangali ókkolé átot loiyóre zodi kessú training ókkol ditou, ar engila Ruáingaré modot gorítou, zaibolla Arkanor bútore zaibolla zodi cúzuk gorí ditou, Ruáinga ókkol eçé táibolla nosar. Kiyólla hoilé, ar zibá niki BNP r, zibá niki Prime Minister Tarek Zia asé, ibár torfóttu ni yar age engila becá-becí RSO hoóde e organization ibáre zasé engila support nogoittóu. Aijja engila Sheikh Hasina bir time modde RSO hoóde ibáre Bangladecór modde support goré. Yiánolla bóli ítarar torfóttu yó engila RSO hoilé goi, ARSA hoilé goi, añáráttu honó ín hoó noforer. Kiyólla hoilé Bangladecór modde engila becá-becí engila Dhaktor Yunuse Ruáingar fúañti hámic kom tíyaiyóre becá-becí engila Ruáingar ham ókkol tulí dórer fottí zaga ba zaga. Tóile añára Ruáinga 50 lak manúic asé de ítara becá-becí har uzu sai táke. Tóile añárálla uggúa usíla boinné de honnúa? Dhaktor Yunus. Tóile ibálla añára hámic kom dua gorí, ar zibá niki engila Tarek Zia asé, ibálla yó añára hámic kom dua goríyum, ar pablik olla yó dua goríyum, ar engila zin niki engila hókumote becá-becí engila kucíc gorédde, zin niki zeçé za foré, zeçé hoó foré, éçe Bangladecór torfóttu engila Bormar zibá niki Arakan Army zimmadar Tun Myat Naing asé de ítare sual goijjé ar, íbayé háñttan corot diyé Bangladecóre, háñttan corot motafek engila óile Ruáinga Arakan Armyre 1,80,000 gosíbo. Ar uitará hoódde añára ítarare Arakan 1,80,000 manúic íba hone síffa diyum, ítarare honóttor modde ar Arakan Army hoóde ibáre Ruáingare diya nozaibó. Eén hoiyé de asé Holilur Rahmane dua, engila zibá niki asé íbar torfóttun, engila zibá niki engila Mog bagi TNM, zibá niki embassy asé Amerikar, ítarattu sual asal goijjé né, tuáñra ki báfo, tuáñra Ruáingare repatriation gorá foribó, eén hoiyóre Amerikanor zibá hotá óibar asé de síte nomati táikke, ar íte honó hotá nohoó, na de há zuab node de yíanolla bóliyoré, ítara ehón becá-becí manúic ókkol confuse or modde foijjé, ar zibá niki engila Zoutongor fúañti táke de uggúa Mog, ítar torfóttu hoódde ítara Bangali koum ókkol añára Ruáinga Musolman hoiyóre, Muslim buli hoiyóre añára Arkanor bútore gólai no faijjum. Zodi góladde óile Musolman inore góladde ói tákile añárar pablik olla, añárar zonogonolla hóti óit fare muúmikká, eén hoiyóre zasé íbar torfóttun inkar ókkol gorédde yían zana giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saiyé de yíanolla becá-becí cúkuriya. Assalamu